Akhé nyan Allah pih, Allah pinah. Deungon syarat geupinah lé Allah, nyan tamohon, tajeueng jaroe dalam doa. Tameulakée bak Allah, geujiôh daripada peunyakét, geujiôh daripada bala. Cuman alhamdulillah, lé geutanyoe kana nek-nek geutanyoe ureueng jih ka ngieng, ka deungoe daripada nek tanyoe dan juga gata ulôn tuan pernah di Gunong Dasar, yaitu tajak lé geutanyoe, tajak meudoa, tajak meuratéb jeuet-jeuet cot. Ha, nyang bahwa lé geutanyoe keu tameudoa deungon kalimah la ilaha illallah. Dan juga lé geutanyoe tabaca deungon wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil, nyan watée takheun nyan lé geutanyoe nyan sama-sama tajak bak siot taloe cot dan taloe jurông, tameudoa lé geutanyoe. Nyan deungon kalimah-kalimah nyan tabaca Allah Taala mungkin geujiôh daripada bala ataupun peunyakét nyan. Maka alhamdulillah, lé geutanyoe akan talaksanakan, akan tapeugöt, yaitu malam nyoe, malam Selasa. Malam Selasa nyan tajak meuratéb beusama lé geutanyoe lagée nek-nek geutanyoe uroe kon. Karena yum mantong nek geutanyoe uroe jih saban peunyakét nyoe, cuman nan laén. Ha, laén nan. Hana saban nan lagée nan jinoe. Ha, padahai meunyoe jinoe saban cit peunyakét nyan, watée deungoe itu watée phon-phon lôn deungoe, hireuen kiban corona nyan, phon-phon kiban masalah udeb. Padahai watée tadeungoe hana leubeh daripada siuroe. Nyan nyang tadeungoe sagai, watée tatanyong bak ureueng nyang ka keunong nyan kiban. Kiban keu kiban, dan gejala-gejala jih kiban. Ternyata pilek, pilek nyan jih kana tuwöm, batuk segala macam. Ha, adak geutanyoe pih na cit pilek. Nilai contoh lagée tanyoe woe kamoe woe haram, woe ya umrah. Nyan keunong idéh nyan karena suasana suhu tuwöm han berbeda deungon inoe, maka teutroh teukeudeh tanyoe karena ka kebiasaan tuwöm idéh karena leubeh 60 derajat. Kadang-kadang tanyoe teutroh keunoe bak tanyoe 9 derajat, dia tuwöm jih 40 derajat, maka tanyoe pilek sakét. Ban sakét nyan kadang-kadang han ék tabeudôh tanyoe, han ék tabeudôh nan tidak bisa bernapas. Nyan lôn tuan kadang-kadang ka lam uroe rumoh teuh lôn, kadang-kadang saya cit tapikir bukan peunyakét hantom tarasa uroe kon. Karena kan suhu badan, suhu keadaan berubah lé geutanyoe, maka jeuet peunyakét nyan. Peunyakét flu kheun. Cuma kadang-kadang kondisi tuboh geutanyoe kadang-kadang tidak tahan, hana item dengan kondisi darah, maka kadang-kadang sampai meninggai tu. Ha, nyang keujeuet masalah meninggai nyoe kon bak peunyakét nyan sebenarnya. Tapi ka troh that bak Allah. Meunyoe ka troh that bak Allah, nyan hana paih teuka. Karena bak Lauh Mahfuz lagée ka lheueh teucatat di tanyoe. Oh, watée tanyoe geupasoe umu 220 uroe jih udah jih dalam Lauh Mahfuz, inan tameunyanji keudroe di tanyoe. Dah tameunyanji keudroe di tanyoe, rezeki tanyoe, ajai tanyoe, peuteumon geutanyoe, maté geutanyoe. Nah, maté tanyoe juga inan seubab geutanyoe maté. Ka lheueh na mandum ini. Kadang maté di nyoe na keubatan pada tanyoe udeb tanyoe. Dan juga kiban sakét tanyoe watée tamaté. Meunan cit ka na idéh bak Lauh Mahfuz. Kadang-kadang hana saban maté di tanyoe. Na nyang maté rhot icong u, na nyang maté rhot icong honda. Na nyang maté reubah keudroe, na nyang maté meusipak cudu ka maté. Na nyang maté woe deungon ie. Ha, na nyang maté woe ngon rukok, bak rukok ka maté. Ha, seubab nyan. Begitu pula dengan penyakit-penyakit nyoe. Penyakit rayeuk seubab ngon maté. Maka tanyoe bék yo bai peugah gok-gok nyan penyakit corona nyan jih virus, kadang-kadang jih menular, dak menular penyakit tangguh rokok menular. Nyan meunyoe kana meutah cirét di dalam saboh gampông sidroe nyan kana. Nyan mandum. Ha, meusti lé tanyoe kon mata jak u keudè, nyan jameun ureueng jih u beuet dong. Oh, penyakit meutah cirét nyan geularang dumpeue i leupie bék neujép, nyan makanan meutah nyan, boh mamplam hanjeuet pajoh, dumpeue hanjeuet pajoh. Nyan. Dun droe brok boh mamplam meuton-ton di rumoh. Ha, tetapi meunyoe keunong adak hana tapajoh boh mamplam, maté jih keunong. Ha, mantong almarhum Bapak Sublang dia, karena watée bri boh mamplam uroe jih na, boh mamplam ka meulak ibak idéh rumoh teukok jai, alèh nyan inoe ka hana soe pajoh, ikideh hana lagot. Sehingga na ureueng ba jameun uroe jih, jameun hana lagèe nyoe teungku nyang peungoh. Uroe jih seupôt. Ha. Pat deuh geupeuduek jih ureueng nyan boh mamplam geumeuteuh jaga. Lhèe nam boh raga, nam boh raga boh mamplam, karena teupajoh hana soe pajoh. Jadi ka keuh peureuté almarhum Yah Dam, Apa Sublang. Ka keuh peureuté almarhum Pak Husin, na padub-padub droe ureueng tuha. Karena tanyoe bunoe ka dak teumé ureueng tuha. Maka buet ureueng tuha tadeungoe. Ha, pajoh boh mamplam nyan lam malam nyan, inan poh 10 malam, inan salah. Habéh dua boh raga boh mamplam, tinggai saboh raga. Preh-preh keunong nyang beukheun peunyakit MS. Preh trok bak beungoh, hana woe meunan nyan, keunong penyakit. lakèe bèk woe, hana meulula troh rumoh. Ha, sampai peunoh uroe woe, nyang nyoe ka almarhum mandum. Jadi, sehingga putéh uroe banyak hana troh-troh peunyakét MM. Ha, hana troh-troh. Pajoh boh amplop, pajoh uroe kamoe, habéh lhèe boh rasa. Nyan pun na brok, inan pun na hana deuh lé pajoh ngon abah. Ha, karena pakon? Keuneuk buktikan bahwa kukuh deungon seubab boh kayèe nyan maté. Rupanya kon. Ha, kon, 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 kon boh kayèe nyan. Rupanya watèe dudoe teuma hana lé pike, hana lé. Roh babah leumiet pajoh, pajoh, pajoh laju nyan. Rupanya watèe tapajoh boh kayèe nyan, rupanya kondisi tuboh lé tanyoe, kadang-kadang niet asam tanyoe, kadang-kadang niet gula segala macam. Maka kan, ban takureueng nyan lé tanyoe menjadi juga beban daripada tuboh. Maka makanan nyoe seubeunajih hana jeuet tateun. Lagèe contoh nyang banyoe, kadang-kadang darah mamèh lé tanyoe. Ha. Beukureueng mamèh pajoh, ban kureueng mamèh ka drop gula. Maka tanyoe sudah pieng mantong makanan tanyoe. Jadi tiep makanan nyoe Allah ka geupeujeuet mandum lam donya nyoe, na jeuet keu ubat, jeuet keu peunawar dan juga jeuet keu masalah konsumsi tuboh. Keu bahan tuboh lé tanyoe, keu keukuatan tuboh, keu keukebalan tuboh lé tanyoe. Maka lé tanyoe kadang takureueng lé tanyoe. Maka lé tanyoe kadang-kadang, tanyoe kadang-kadang lagèe haba tapeugah meunoe, ka rayeuk peunyakét daripada nyang tajaga keuseuhatan droe teuh. Percuma lé tanyoe tajaga kebersihan, sedangkan keu Nabi kan ka ngajôh. Maka peunyakét nyoe jih deungon kebersihan. Meunyoe tanyoe kuto, teutap keunong. Maka tanyoe pakon ureueng tueng seumayang sabe han keunong, karena ureueng nyan gleh sabe limong goe uroe. Maka lé geutanyoe meunyoe tapeulasem droe teuh bak ie uduk, maka lé geutanyoe gleh sabe. Nyang peurtama gleh deungon hadas nyang keucil, nyang keudua lé geutanyoe gleh jaroe pakaian segala macam. Tapi lé geutanyoe kadang-kadang siuroe dua goe hana tamanoe. Ha, kadang-kadang keumeun segala macam di nyan pane mungken hana keunong jikuto. Maka lé geutanyoe nyan keuh Nabi ka geuanjurkan kepada kebersihan. Ha, nyoe keuh nyoe geupeugah kebersihan tersebut siteungoh daripada iman, geuanjurkan kebersihan. Maka lé nyoe dak tapajoh makanan harôh nyang gleh, bèk makanan nyang brôk, bèk makanan nyang larang dalam agama. Nyoe keuh nyang jih. Kadang-kadang nyoe tapajoh meuruwa, tapajoh nyoe, tauji cuba kiban mangat. Nah, maka inan keuh lé nyoe keunong peunyakét nyan. Maka lé geutanyoe nyang namong lagèe nyan, walaupun lagèe nyoe tameulakèe bak Allah, beukuat iman di tanyoe, bèk sampai runtoh iman teuh, lé tanyoe bèk jeuet keu syirik deungon Allah. Nyang di nyan tajaga. Kadang-kadang nyoe toe deungon syirik, yo di tanyoe nyan keu peunyakét nyan, yo di tanyoe kadang-kadang hana jeuet toe ngon ureueng. Sehingga lé geutanyoe kadang-kadang toe di tanyoe ngon ureueng i rumoh, ngon ureueng laén hana jeuet, tajak seumayang kadang-kadang troh meulhèe meter tanyoe. Nyan ka kon. Jinoe taseumayang simeter siteungoh, sedangkan huköm daripada jamaah, meunyoe apabila reunggang geutanyoe nyan hana krab dan rapat, nyan han sah daripada jamaah. Ha, tapi deungon taingkar nyan jih, maka ka menyalahi deungon Allah. Maka lé geutanyoe beuna taingat nyang bahwa Allah nyoe, Allah nyang peuudép, Allah nyang peumaté. Maka kamoe cok inisiatif pulang kembali kepada ureueng-ureueng awai. Maka lé geutanyoe jak meudoa, jak meuratéb. Ya, jaloe jeuet meulhèe malam, adakala jeuet-jeuet dusun, adakala jeuet-jeuet lorong, insya Allah mungkin Allah geupeujiôh daripada bala. Dan juga nian tabaca Yasin-Yasin lé geutanyoe. Nyoe malam singoh lé geutanyoe tajak bak masjid mandum, yaitu di sanalah tanyoe baca Yasin, lheueh Maghrib sampai kadang-kadang ka troh watèe Isya, seumayang Isya, tabeudôh tawoe. Tameulakèe bak Allah, jiôh daripada bala peunyakét. Maka ban tameudoa nyan geutanyoe, tapeujôk droe teuh bak Allah, tameugantung droe teuh bak Allah, bèk yo teuh keu peunyakét nyang geubri lé Allah. Meunyoe yo keupada makhluk Allah, lé geutanyoe ka syirik keupada Allah. Maka lé geutanyoe iman ka leumoh. Meunyoe tapeusirik droe deungon Allah, maka geutanyoe ka tapeurayeuk daripada makhluk Allah nyan, lé geutanyoe ka hana taati ataupun hana seakan-akan hana Allah, seakan-akan ka tameuduakan Allah. Maka lé syirik. Teuma lôn himbô, lôn lakèe, lôn gadèe bak ureueng-ureueng kamoe. Nyoe malam Ilasa, rencana daripada kamoe, malam Ilasa nyoe sama-sama tateubiet mandum, tajak meudoa, yaitu tajak meuratéb, taloe binéh cot, taloe cot, dan sampai takeulileng daripada gampông. Jadi, lhèe malam, dan keudeh dusun A, dusun B, dusun C. Nyan. Nah, maka, óh watèe lheueh tawoe inan, nyoe neutulông ba, yaitu bu saboh buku sapo, Nyang peue-peue nyang na mudah, tawoe inan, tapajoh khauri meulakha. Ha, na pakat? Pakat. Ha, na tameulayi lom lagèe ureueng jameun. Pakon ureueng jameun lé tanyoe kadang-kadang nyang namun peunyakét teutap peunyakét, nyang doa teutap doa, teutap doa, ya Allah. Nah, kadang-kadang hana teuntèe bak le-le tanyoe nyoe, bak tameudoa deungon keuyakinan, walaupun takheun ikrek kalimah la ilaha illallah, dan juga buku laén nyang jeuet takheun, mungken jeuet doa dan lakèe bak Allah, kadang-kadang lé nyoe tajabah daripada doa karena ramé, di antara ramé tanyoe na belum keudroe tanyoe na sidroe aulia Allah dalam kawan kita, dalam kawan tanyoe. Gohlom teuntèe lôn, gohlom teuntèe ureueng laén, kadang-kadang ureueng nyang paleng hina dalam pandangan geutanyoe, mata geutanyoe, ureueng nyan nyang keuh aulia Allah. Nah, maka tanyoe nyang ureueng ramé nyoe, maka sesama tanyoe bèk taanggap remeh, bèk taanggap sepele, bèk taanggap hina. Karena ata nyan mandum kon bri Allah geutanyoe, nyang bri Allah. Kadang-kadang watèe tangieng deungon mata keupada Allah, tanyoe hina-hina bak manusia. Tapi bak Allah, nyan ureueng nyan nyang aulia Allah. Nyang jeuet sesama tanyoe, bèk tanyoe angkuh, bèk tanyoe sombong, bèk tanyoe peuék bahu. Karena nyoe tapeuék bahu nyan mandum-mandum sifeuet syaitan. Syaitan nyan angkuh sombong. Maka tanyoe takheun bak nèk-nèk tanyoe uroe jih Nabi Adam, nyang bahwa Iblih nyoe lé jih han item sujud kepada Adam. Pakon? Karena jih geupeujeuet dari apui nuraka, maka jih angkuh congkak dan sombong kepada Adam. Maka lé tanyoe udép lam donya nyoe, karena tateupeue lé nyoe udép lam donya nyoe seumeuntara, adak tri beurangkaban hebat, titel tinggi, jabatan rayeuk, tapi nyan mandum-mandum sirna jabatan nyoe. Tapi nyang hana awot-awot, nyang hana gadôh-gadôh, apabila tanyoe göt ngon berakhlak baik terhadap sesama, itulah lé geutanyoe sampai troh maté teuh nyan keusan nyang baik tanyoe dalam udép manusia. Taakui hana taakui lé tanyoe, itulah Rasul telah menyampaikan. Karena Nabi watèe troh geupeutreun dalam donya nyoe, nyang bahwa hanya semata-mata untuk memperbaiki daripada budi pekerti akhlak nyang mulia kepada Allah. Maka nyan lé tanyoe nyang penting beugöt akhlak sesama. Meunyoe göt akhlak lé tanyoe, beurangkaho taudép teutap tanyoe göt. Jroh. Maka tanyoe meunyoe hana göt akhlak, kadang-kadang bumi api beungèh tanyoe. Ha, pakon mie, kadang-kadang deungon jak mie ka talupa, ka tadrueng. Ha, maka beungèh mie. Ha, maka makhluk-makhluk nyang hina, nyang di bawah daripada tanyoe, yaitu binatang, juga apabila tanyoe hana berakhlak kepada dia, dan juga dia marah kepada tanyoe. Ulôn Allah, meunyoe Allah kadang-kadang leubeh marah apabila geutanyoe tidak berakhlak sesama manusia. Nyoe nyang dapat ulôn sampaikan. Mungkin meunyoe ka pakat lé geutanyoe mulai malam Selasa, nyoe sama-sama neuteubiet mandum, yaitu tuha dan muda, nyang ék-ék jak, meunyoe nyang hasa-hasa urat, nyoe ka keudoa bak droe nyan. Nah, nyang hasa-hasa urat. Nah, nyang hasa urat dalam meunyoe itu baca dulu. Nah, nyang ka hasa-hasa urat, nyan dia nyang teuga-teuga.